Ah, gile bener. Rengat wangi-wangi pala gua kalau keadaan begini terus nih. Virus kagak kelar-kelar, kerja kagak, duit kagak. Butek amat nasib. Weh lo, Weh, ngapain lo siang bolong di mari lo? Sumpek pala gue kalau di rumah mulu. Sumpek. Sumpek ngape? Sekarang gini dah, coba aja lo pikirin. Mana mesti gue pikirin? Sabar, gue belum selesai ngomong, kampret. Emangnya ada apaan? Nih, sekarang keadaan begini. Virus kagak kelar-kelar. Kerja kagak, duit kagak. Mau makan apaan gue kalau kagak ada duit? Ya makan nasi. Masa makan batu? Gue juga tahu makan pakai nasi. Belinya pakai apaan? Pakai daun. Sabar lo. Lu ngapa jadi kerendangan sama gue? Lu diajak ngomongnya sengke. Sialan bener. Lagi lo. Makanan pakai dipikirin. Lah kan dapat bansos. Tai ledik. Bansos dari mana nih? Ya dari pemerintah. Masa dari gue? Nah lagian mustahil lo ngasih bansos. Makan lo aja Senin Kemis. Ye, lo katanya puasa. Lu sekarang jangan pakai ngarepin bansos-bansos dah, jangan diharapin. Lah emang apa? Ya, makanya nonton radio, dengerin TV. Salah goblok, nonton TV, dengerin radio. Sama dah. Lo tahu kagak? Apaan? Bansos tuh dari kemarin kagak turun. Gua rasa sih gara-gara dikorupsi no, sama tikus bedasi. Hati-hati lo, jangan percaya dulu. Siapa tahu hoak. Tapi kalau bener sih, parah juga ya. Adik kipe emang tuh tikus. Udah tahu keadaan lagi susah. Eh, malah dibikin tambah susah. Si Ake. Lah, bagaimana kalau kayak gitu terus? Ya doain aja dah. Biar pada sadar deh tuh dia pada kalau yang dilakuin tuh salah. Iya, amin. Oh iya enggak. Lo ada duit kagak? Ada nih. Sini dah, gue pinjem dulu. Buat apaan? Nih, buat tempelin nih di jidat nih. Ya buat beli makan lah. Yang bukan-bukan aja. Buset dah. Lapor aja galak lo. Yaudah sini gue pinjam motor buat beli makan. Kagak ada bensinnya motor gue. Apa kagak lo isi? Ya, ngisi pakai apaan? Pakai air. Ya pakai bensin lah. Pakai air ya rusak motor lo. Beli bensinnya pakai apaan, conge? Ya pakai duit. Masa pakai daun? Anak kampret. Baru-baru beli bensin. Buat makan aja gue minta ame lu. Iya. Tahu ya lo jelek. Udah sono deh, sekarang beli makanan. Perut nih. Cacing gue udah jadi naga nih. Ya udah lo tunggu sini. Ke depan dulu. Gua mau beli nasi dah. Oh iya, sama air juga kalian. Masa gue makan kagak minum? Kayak ular gue. Banyak bener mau lo lo. Oh iya gue, airnya jangan yang dingin sekali gue. Emang apa? Aku batuk lo. Sebotol aja, sekali kebanyakan. Ya, kampret. Di situ buruan, gue tunggu mari. Oi bang, Woi, Le. Dari mana lu? dari rumah gue bang. Nah lu tumben sendirian di mari. Tadi ada tonggoy di mari. Cuman gue lagi suruh no beli makan di depan. Nah kebeneran, gue lagi lapar. Lah, emang malu kagak masak di rumah? Apaan yang mau dimasak? Iya makanan. Masa batu lo rebus? Ya gue juga tahu bang. Masalahnya di rumah gue kagak ada apa-apaan bang. Lah, emang lo kagak dapat bansos? Tahu nih bang, dari kemarin bansos kagak turun-turun. Nah, tuh dia perkaranya. Sampai sekarang gue juga gak dapet. Makanya gue minta makan sama si Tonggoy. Emang sialan bener, gue rasa nih gara-gara dikorupsi bang. Nah, makanya yang pada seneng, kita yang kelaparan. Suwe banget. Nah, Alhamdulillah. Makasih, Goy. Semoga amal ibadah lu diterima gue di sisinya gue. Amin. Gue masih hidup. Lo kata udah mati. Tapi kok cuma satu gue. Lu kagak makan dong. Kagak udah. Tadi gue udah makan di rumah. Oh, ya udah dah kalau gitu. Ya, Le, ya udah kita garis. Lah, cuma sebungkus, Bang. Lo kan makannya banyak, ntar kurang lagi. Eh, Le, lo dengerin nih. Banyak atau dikitnya rezeki itu wajib kita syukurin dengan cara berbagi. Nah, sekarang nih gue mau berbagi nih sama lu nih. Oh, gitu ya, Bang. Iya, buat pelajaran deh. Jangan terlalu mengharapkan ketidakpastian. Karena kita nggak tahu kapan kecewa itu datang. Lagi masih ada tenaga nih. Cari rezeki dah semampu kita. Selebihnya, serahin dah pada Tuhan. Udah gitu selesai. Iya, Bang. Juga. Jadi sini dah. Makanya kita. Iyalah, gaskan. Sayang tunggu di beli, jadi makan. Kalau lauknya kurang nih ada ceker nih. Gede, ngecer. Buat penonton setia nih yang pengen request cerita apa segala rupe, komen aja di bawah. Ntar insya Allah deh diwujudin sama anak-anak pada. Nah, Jangan lupa juga tuh ya. Kalian ada masukan ya kan? Masukan apa segala rupe, komen aja di bawah. Terus jangan lupa di subscribe, terus di share, Subscribe. Subscribe, terus di share. Tidak lu belit. Udah begitu ya. Jangan lupa tuh.